State champion San Miguel Beer ti pangabak kontra Ginebra San Miguel. Agturong iti PBA Season 50 Philippine Cup Finals. Saan a pinaporma pay ti Beermen ti Gin Kings iti Game 6 semifinal series dagitoy iti score 101-88 idi laeng rabii diay Smart Araneta Coliseum. Bimmida ni CJ Perez nga inyalatna iti career high nga 41 points, bayat nga 23 points met ken Don Trollano. Rugi pay laeng iti ay-ayam, dinominan ti SMB ken saanen a pinakamat pay ti Ginebra agingga iti maudi a paset iti ay-ayam. Makasango ti SMB ti TNT Tropang Giga iti finals a gandaten ti naud-udi iti second straight time a target a maibulsa iti maikapito nga PBA Philippine Cup crown. Dependaran ti Beermen ti korona kontra TNT mangrugi inton aldaw iti Miyerkules idiay Ynares Center iti Antipolo City para iti best of seven PBA Philippine Cup Finals. Para iti iFM Sports, daytoy ni Idol Joey C. Tatak RMN.